Ragazzi, siamo rimasti tra noi soliti alla fine, pensammo di fare un Gartiffon enorme Telefono descompuesto Descompuesto Gente che entra e si in tantissimi va a giocare a Dayland Dawson e poi se ne vanno quando inizia a fare i giochi belli Mi segnala te Ma che merva non sei Ma brutto papuro di merda Ma Gianco ma tu ci sei papuro? No, ma perché volevo mettere le cambene, invece adesso mi tocca ritenere un pesce al centro, un coso all'altro E io ma che cazzo faccio? Tu non hai veramente idea che cazzo di mercato c'è dei cheat, Giammo, eh? Non so che cosa cazzo sto facendo, onestamente Guarda quanto tempo cazzo, regà Chi è questo? Albert Einstein Regà, ma è spaventosamente fatto bene Insensato Porco, bellino Oddio, che cazzo Bello, regà Carino Questo io lo chiamo la sorpresa Se vi state chiedendo quello che sto facendo, eh Non ho fantasia alcuna Allora sto facendo tutto a cazzo Vedi No, regà Oh, è qui? Questo è De Manuxo E cos'è questa cosa che sembra incredibile? No Questo è Beggio E qui che cosa facciamo, ragazzi? Bro, chi è che ha cucinato? Scoparti nel culo, vorrei Vorrei Ah sì, scarpa Lega Nord Bello, mi piace, regà Dai, becca al testo c'è adesso Ma che cazzo è questo? Ah, buonasera a tutti ragazzi Questi sono i nostri album Partiremo ovviamente dall'inizio Andiamo a partire con l'album di Gianmarco Tocco L'album di Gianmarco Tocco ci presenta Ci presenta un viso dragonesco Questo dragonesco che viene passato da Gianmarco Diciamo ben tornato Dicide Bello Giusto Ok E in figa a figa sborrata arrivano le gambe Donna che piedoni Beh, è un drago ragazzi Che piedi gli hai fatto? Quanto grandi Staci Staci Oddio Vabbè, mica è brutto Ma c'è la quale ma c'è il tuo ranta noce Ma perché gli fattori? La panzona Solo che gioca a Fall Guys Poi si è deformato Un sette e mezzo Andrei a dare Bello Sembra Sembra Curoni Molura Porco Dio Però non c'è il collo Fabio Eh, perché È sulla testa sotto Io l'ho disegnato Mi sembrava quello dei Star Wars Raga Ma che cazzo è? La navicella No Oddio tranquillo Te l'ho smorquata io la navicella Vabbè, tanto è Curocciano Quindi potrebbe anche tranquillamente essere così Ma due volte defilavo un gas Ma una volta un gas Una volta un gas Una volta un gas Ma come è l'argomento? Che pigionisce No, ragazzi È proprio brutto Meraviglioso C'è un gas Eh, ma non so Io mi auguro Tu non abbia fatto un altro Spongebob Se no Hai un problema Ho fatto un giga chapa Ma no Guarda quel sopracciglio Come è precius No, frate È arrivato a me il tuo Gianma Porco Dio Che cazzo hai fatto tu? Sì, ok Perché fucsia Quel cazzo È un po' Eh, ma io questa la chiamo la sorpresa Perché lui non si sarà mai aspettato Che ci fosse un cazzo Vabbè Vabbè, dai Quindi si è solo buildato Un enorme giga chat Con il cazzo Con le tette il cazzo Vabbè La sorpresa Ma quello è il colpo di Capito? È il colpo di luce Il colpo di luce Il colpo di luce No, no, no Un enorme Ma attenzione Perché abbiamo un il maestro Il maestro che cosa ci presenta È bellissimo Ma insomma è Einstein Ma è bellissimo È Einstein questo È diventato Oh no È diventato pecorella Oh no No, no, no No, no No, no No, Fabio È diventato Serpente pecora Una l'erba incredibile Vabbè, dai Carino È abominente No, ma è bellissimo Ma questo sta sul The Rig È iconica C'è quella che guarda Tipo oltre Oltre la siepe Guarda Sì, è tipo pensieroso È il migliore al momento Ma no Non mi ricordo Che cosa ho fatto io Ma no Ce l'ha il so perché Cosa ci offre Ah, non mi ricordo Ah, ho capito Che cosa è diventato Oh, guarda io come ho fatto le ombrette Guarda come si è collegato Ma no Ma no Ma siete veramente Collegati E adesso Andiamo a approfittare tutto Non c'è neanche da dire Ragazzi Io questo mi sa Uomo vaso Santo padre Paolo Uomo vaso Che poi un vaso È molto semplice Da disegnare E comunque non ci prende Un cazzo con un vaso Esatto Eh, io qua l'ho mandato all'aria Marzò Marzò tranquillo Perché ho Ho diciamo Dato un tocco artistico La scoperta della gravità Se mi posso permettere Ma almeno il diamante Appiccicato alla corolla No, perché sono da due cose separate Anche ce l'ha incastorato nel petto Guarda E io qui ragazzi Ho fatto un po' Un revival di Newton Bellissimo Ma sotto quell'albero Non ti ci metti Manco sotto pelati di morte Eh, leopardi è sotto l'albero No, è Newton E dice la mela che cade Ah, è vero L'ho visto Molto carino anche questo Volevo provare un'animazione Dai, provare un'animazione Ma vogliamo fare disegni belli O disegni stilizzati? No, chiazzo Mi sa fare I disegni belli Regà, però deve essere facile Cioè deve essere una cosa fatta Proprio brutta male Perché sennò Gli altri è difficile Che magari la riescono a capire Al di là che poi non ho le competenze Per farlo bene in generale Però Questo vuole essere Per capire che cosa deve fare Cioè io spero che sia così come dico io Poi non Cioè come hanno detto Poi non lo so Pazzesco Incredibile Allora Small legati Small legate Merda Ah, non ho fatto di tempo scrivere Sta roba No Che c'è che dovevi scrivere Big bubble Io porco di Dio Stiamo cucinando Madonna Puttana Non lo so A me Io ci sto a provare Lo sapete Non spai come posso scrivere Mi vede Ho sparito L'altro corpo Tipo No Non lo fanno Sbarlo Ma ragazze Ma che Sono colorati Alle volte Non so Colorati Che cazzo Che succede Mi piace Ma lo so Ma che Ma come rientra Ma che cazzo Di problemi avete Questo non voglio Di che è il miglior disegno Mai fatto Però ci sa VG Perché è tema Del Napoli Non mi permetterei mai Angelo L'album Di Gianmarco Tocco Vai Andiamo a vedere L'album Cosa ci offre Ci offre Una magus Non finita Che stava Per sgozzare Di colorare Ragazzi Mi dispiace Tantino Non so Grazie Che cosa Mi prende Bello Bellissimo Bravo Eh ragazzi Ho provato Lo sapete Ok Vabbè Vabbè Dai Dai C'è Già Minimiale Ok Ma Dai Il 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 Colpo Di La Freccia De Manuxo Bellissimo Però Bello Ragazzi Una Merda Azione Incredibile Questa Della Nogus Signori È una Merda Andiamo a vedere Un bambino Che scende dalle scale Ok Ok Muore Tra poco È caduto Ragazzi ma si vedono però le cose Io non pensavo Eccolo Che alla fine Non si Non si vedono Però Non si vedono Alla fine Secondo me Sì Ma quello non era Uno Io Stiamo cucinando Goto Dopo che è morto Quello Si Io non ci stavo Mi dispiace Come si chiama i plot twist Si rianima Così In realtà L'ho distopicizzata Da 34 Ok Bravo Continuato Con la freccia Io ho voluto che si sciogliesse l'orologio E io C'ho provato Ragazzi ma questo l'orologio da qualche parte ci deve sta Non è possibile Però la faccio sul braccio E qui che cosa accade ragazzi Oh però è bello Guarda Oh è bello Guarda guarda che l'orologio sciolto era incredibile Ma guarda che l'orologio come si Come se ne va verso l'altra Guarda l'orologio come viene rimosso È stato evacuato dal braccio proprio Guarda Fica sborrata che ci offre Ok Le schimese Mamma mia l'ho odiato questo Molto carino Molto carino Ok Volevo fare uno scritto regalo Ma non ce l'ho fatta Ah quindi è uscita una big bubble dal nulla Ok ci sta Allora godo gli ho dato il finale che si meritava Vento sui capelli e fallo esplodere Sì Ok Oh regalissimo Ok Questo sembra bello Non è una big bubble Era una bomba tonica Esplose la gomma Cazzo ragazzi Però è bello Ma questa Allucinante E cosa ci presenta Gianchino Mamma mia Questo Gianco pensavo di averlo preso un po' più Ma io sono passato Io pensavo ci fosse più tempo all'inizio Quindi mi stavo mettendo a far cose Quella storia è diventata Patrick Ma io questo ho una certa L'ho trollata No ma questo è andato proprio Ma donna questo è andato a stampire Perché è una sorta capito di dio E si è messo a pregarlo Eh vabbè ma sì Si tira fuori il cazzo E lui viene diviso a metà E lui sborra E quello diventa un computer Ragazzi ho scritto mollo poi Ragazzi il cazzo e la sborrata è incredibile Guarda come schizza Guarda come schizza È incredibile Guarda la schizzata di sborrata Che troiata sto Ma puoi vedere quasi muoversi Però Qui invece uno stronzo Ok Lo stronzo dal culo Madonna gli ho messo una lore incredibile Ok Ah ok Rimane rimane incastrato nei peli del culo Però io gli ho dato salvezza Marzo Salve la esperanza Marzo Eh perché rientra Esatto Perché si prende dal ramo E si lancia Allora comincia a entrare nel culo Sì sì no E finisce la sua E finisce la sua entrata nel culo praticamente Godendo per lo più È la vendetta per avergli rubato il compagno Impressionante Ma lui rientra Che bello Guarda come entra nel culo Boing boing Guarda come entra nel culo È pazzesco sì Sono stati effettivamente molto bravi Figa Figa Orion Orion di Figa Si Lo accoru wasted Allora Allora Grazie a tutti.